Okay, Assalamualaikum and good morning to all the students. Okay, sebelum ini kita dah tengok standard form of equations of hyperbolas with center kosong-kosong ataupun center the origin. Okay, sekarang kita nak move on kepada standard forms of the equations of hyperbolas with center HK. Okay, cikgu dah masukkan dalam satu table supaya senang untuk kita identify. Okay, you all boleh rujuk juga kepada dalam modul iaitu pada muka surat this one muka surat berapa ni? Muka surat 12 pada muka surat 12. Okay. So this is the standard form of equations of hyperbolas with center at HK. Okay, seperti biasa kita akan ada two types of hyperbola, okay, which is the horizontal hyperbola or the vertical hyperbola lah. Okay, so the horizontal hyperbola, okay, must be dekat sini mesti ada, okay, kalau sebelum ini kita ada bentuknya adalah x squared kan per a squared minus y squared over b squared equals 1. Okay, yang itu adalah untuk center kosong-kosong. Kalau katakan center kita HK, so adjustmentnya akan berada di sinilah. Dekat tempat X ini kita akan ada tolak H, kuasa 2. Dan seperti biasa yang dekat bawah X ini adalah A-nya. Sentiasa A di depan sinilah. Kemudian tolak Y tolak K over B squared. Hubungan untuk C squared sama juga macam sebelum ini, iaitu A squared plus B squared. Okay, so kalaulah x squared ini berada di depan, okay, lepas itu ada tanda tolak, okay, jadi yang ini akan jadi satu horizontal hyperbola. Okay, dia tak ada masalah sama ada nilai a squared ni lebih besar daripada b squared ataupun a squared ini kecil daripada b squared, as long as kalau x squared tolak y squared, then dia jadi satu horizontal hyperbola. Okay, and then dia punya center ialah HK. So center itu kita akan lihat daripada sinilah inside the bracket. Kalau katakan dekat sini ada tolak, so maksudnya center kita adalah HK lah. Okay, kalau katakan kat sini X tambah H, so dekat sini adalah negative H. Kalau kat sini Y tambah K, so dekat sini akan ada negative H, negative K. Okay, macam itulah. Okay, and then formula untuk foci, titik fokus ini, dia akan jadi adjustment akan berlaku pada H lah. Okay, kita akan ada H plus minus C. C itu adalah jarak daripada center kepada focus point. Okay, dan nilai koordinat K ini tidak berubah. Okay, manakala untuk vertices pula kita akan ada H plus minus A, yang mana A itu adalah jarak di antara center dan juga vertices. Okey, nilai K tak berubah, so H plus minus A K. And then the asymptotes, okay, kalau sebelum ini untuk yang horizontal hyperbola dengan center kosong-kosong, kita akan ada the equation of asymptotes R, Y sama dengan plus minus B over AX. That one kan? Okay, so sekarang dia punya adjustment adalah dekat sini akan ada Y tolak K lah. Masukkan yang dengan koordinat di sinilah. Okay, kemudian plus minus B over A ni masih sama, tapi dekat tempat X itu ada tolak H, okay, dalam kurungan. Okay, so ini adalah untuk yang horizontal hyperbola. And then kita ada satu lagi yang vertical hyperbola. Okay, bentuk asal dahulu adalah Y squared divided by A squared tolak X squared divided by B squared equals 1. Okay. So sekarang kalau katakan center dia sekarang adalah HK, kalau yang tadi tu adalah center kosong-kosong. Okay, kalau centernya HK, so dia akan jadi Y tolak K kuasa 2 bahagi A squared. Jadi nilai A squared ini sentiasa berada di bawah Y squared. Macam mana you all nak identify A tu, tengok yang dekat depan ni lah, sama ada dekat bawah X squared, okay, dekat bawah Y squared. Yang di sebelah depan sebelum tanda tolak. Okay. Kemudian dekat sini ada tolak X tolak H squared and then divided by B squared. Okay, jadi yang sebelah sini sentiasa
Di bawahnya adalah B squared dan hubungannya sama jugalah. Kamu boleh mencari nilai C menggunakan formula yang di sini. Okay, so this is the vertical hyperbola. Kalau y squared kat depan, so dia jadi satu vertical hyperbola yang menegak. Centernya adalah HK. Kita boleh dapat daripada sini. Yang dekat sini hati-hatilah. Kalau yang berada berhampiran dengan Y itu mesti koordinat Y di sini. Kemudian yang berada berdekatan dengan X ini adalah koordinat X-nya. Untuk titik fokus, the foci, H tak akan berubah. So K ini yang akan berubah. Sebab dia punya transverse axis itu dia adalah secara menegak. Selari dengan paksi Y. Jadi kita akan ada K tambah tolak C. Kemudian dekat sini sama jugalah ada H, K tambah tolak A. For the vertices, right? And then for the asymptotes juga sama jugalah. Y tolak K sama dengan plus minus A over B. Sama macam yang sebelum ini, A over B. Tapi di hujung sana ada X tolak H. So please remember all these figure lah. Tolong ingatkan. Jadi ini sebagai contohnya lah. Untuk yang center selain daripada kosong-kosong, maknanya center kita sekarang akan berada di sinilah. Centernya adalah HK. So center ini will be the intersection point between the two asymptotes. So bila kita dah tandakan satu titik, katalah titik HK, kalaulah dia satu horizontal hyperbola, then we can simply draw the transverse axis dekat sini. Kemudian kita tandakan centernya, and then we can simply draw the two asymptotes line sebagai satu sempadan. Kita boleh buat yang itu dahulu untuk memudahkan kerja, and then barulah kita melukis satu lengkung hyperbola yang disempadani oleh the asymptotes line. So that's the best way to do lah. Kamu buat tandakan dulu center dan buat two asymptotes line yang bersilang pada center. Kemudian buat lengkungan hyperbola ini sebelah kiri dan sebelah kanan. Dan after that kita akan menandakan dia punya vertices. So these two are the vertices. With coordinate, dalam case ini koordinat X yang berubah. So dekat sini akan jadi H tolak A lah. Dekat sini ialah K. Sebab jarak di antara center dan vertices ini is given by A. A ni kita dapat daripada sinilah. So jarak yang ini juga adalah sama dengan A. Jadi maksudnya yang dekat sebelah sini this vertex is this one adalah H tambah A K. So dia akan menghasilkan dua vertices di sana lah. H tolak AK dan H tambah AK. Manakala dia punya titik fokus ataupun foci akan berada somewhere here lah. Masih juga terletak di atas transverse axisnya. Dengan koordinat di sini adalah H tolak C, K yang berubah. Kemudian yang dekat sini pula kita akan ada koordinatnya adalah H tambah C, K. Yang mana C itu adalah merupakan jarak di antara center dan juga focus point. So this one is defined by C lah. Yang warna biru ini adalah jarak C. Kemudian daripada sini jarak di antara center dan juga focus point ini juga adalah jarak C. Jadi maksudnya A adalah jarak di antara center dan juga vertices, manakala C itu adalah jarak di antara center dan juga focus point. So daripada hubungan ini kita akan dapatlah mencari nilai-nilai, tak kisahlah sama ada kita nak cari C ataupun kita nak cari B. So after that we can sketch the hyperbola lah. Kemudian satu lagi cikgu tertinggal yang ini adalah dia punya asymptote ini adalah persamaannya akan jadi Y tolak K sama dengan positif. Yang ini adalah yang berkecerunan positif. So yang ini adalah seperti di atas lah, B over A
kemudian dekat sini adalah X tolak H. Okay. Manakala asymptot yang di sini akan mempunyai persamaan Y tolak K, okay, sama dengan negatif B over A. Okay, negatif B over A. Kemudian kat sini adalah X tolak H. Okay. Jadi kamu boleh labelkan begini sajalah. Okay, kalau kamu tak nak kembangkan, dan macam ini pun dah dapat markah penuh lah. Okay, this one is correct lah. Okay, then this one is another asymptote. Okay, jadi lengkap lah ya kita punya hyperbola. Jadi dalam satu hyperbola kamu tu, bila kamu sketch, mesti ada dia punya center. Okay, and then the two asymptotes line label as this one and another one. So these are the equations of the asymptote. And then you must label the vertices and also the foci. Okay, jadi lengkap lah kita punya hyperbola. Okay, so lepas ni cikgu akan tunjukkan contoh untuk kita sketch satu hyperbola.